Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan at Joel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ay ayatek ti kaayan-ayat ko. Ngam napatpatig kanyak ti pamilyak. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Joel. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ada ko may singasing ko kan Han. Anya day tahan. Anya nga ta no umayak latan agnaad iti pagnanaadam. Iti kasta, makatipid ta. May salaangan ti abangan ta apagyanan. Sika no day tati kayat mo, Han. Umayak laangan iti pagababangam. Una, mayat nga agpay suday ta na panunot mo, Han. Tulungan na nga rod. Ta umalis ako niti boarding house mo. Sige, takasaok ti amamok nga dalugan na. Isun ti arkilaan ta, apang ikargaan kadagiti usar mo. Imalis gaya man ni Elisa iti pagigyanam. Wan, iti kasta, makatipid kami. Wen met kit di angem kasanon. No umay agpasyar ti pamilyam ditoy. Maamuandan nga daing kabalay mo. Amok amaawatan dakmat siguro. Kan sa anak mat nga agliw-liway nga agitid kadakwada. Tungpalak ti karik at tulungak dagiti dua kakabsat ko ang makagraduar iti kolehiyo. Sabagay, dandanin samot ng aggraduar ti may kadwa kabsat mo. Wan, may sa taon langan. No makagraduar da, mabalin mo ti mga sawa. Una, takaasimat ni nanang ko no jak tulungan. Nagagatmat kit di dagiti kakabsat ko nga aglako-lako iti kumkumporme. Tay supay. Ay kit, wala pare. Tinulong ti kasapulan, tapno sumaya at ti panagbiag. Awan ka di trabahom intun bigat. Awan ta Sabado kat nga rod. Apay? Agawid akit jay bala intun bigat. Amang ano kayat mo ti sumurot. Tapno maamamumat dagiti kakabsat ko, kastamat ni nanang. O sige, sumurot ak nga rod kan ka. Tapno maamamok mo ti pamilyam. Alang rod, tawagak ni Kylie. Ipakaamok, nga adda ka akadwak nga agawid intun bigat. Hello, Kylie. Kumusta kayon? Okay kami lang, matmanong. Siga ngay, kumusta ka matan? Okay ak lang mat ditoy. Saan ka kadi nga gawid inton bigat? Isu nga ron nga imawagak. Takayat ko nga ipakaam mo, nga adda kadwak nga agawid. Sino manong? Kayan ayat ko. Adagaya man kaayan ayat mo, manong. Wen, medyo nabayag kami maten. Ngam, itaklaan nga iyam-amukan ka. Kasano nga rodan ti panagadalmi ka ni Kate, manong? May sa tawon laangan, agradwara kon. Saan kayo ang madanagan? Tatong palak ti karik at tulungan kayo ang makaturpos iti panagadalyo. Agyaman ak nung kasta, manong. An-anusan na kami kumapay at tulungan. Wen, noan niya tiing karik, tong palag. Isuasan kayong agdanag, ading ko. Nay, adda kayo matgaya man, anak ko. Unanang, yamamok kada kayo ti kayan ayat ko. Ni Elisa. Elisa, isu ti inak. Isumot ni Kylie kan Kate, kakabsat ko. Ay na. Maragsakan kami ang makamamukan ka, balasang ko. Hello, manang. Nasaya at mata nakapasyar ka. Nagpintas gayam ti kaayan ayat ni Manong mi. Thank you, Kate. Maragsakan akmat amakam mo kada kayo. Alanga road, mapan kayon agidasar anak ko. Amang ano mabisin ang damanong mo. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa, tamapanak agidasar iti kanan tayo. Ay, manang, tulungan kan. Wala, umay ka nga, Rodan. Nanang, agpakada kamin. Agsubli kami dyan syudad. At ang aming trabaho minton bigat. Ay, agan-anad kayo anak ko. Agyaman kami nanang. Da kayo mat, Kylie, kan Kate.
Say-sayaatan yu akanayon ti panagadalyo, ha? Wan manong, saan mi asayangan dagiti kwarta pagrigrigatam? Sa nabale, manong. No makagraduar kami lakit di, kat maadaan kami matan iti trabaho, sika matan ti ikan mi iti kwarta. Ay na, nagsayaatan nga ading ko. Ang amno ita, ti panagadalyo pay laang ti panunutan yo. Ala, mapanta nga rodan. Malaman, amang ano awanan maluganan ta. Sige nga rod nanang, agpakada kamin. Sige, anak ko. Kaya't mo asawan? Sika timang papaadal kadagiti kakabsat mo? Tultulungak ida, ngam saan mat nga amin akasapulanda, kat agapo kanyak. Gaputa muda mati agtrabaho. Ngamrumbang kumalaang nga agurnong kamatan iti para iti bagim. Para iti panagkalay sata. Damagak man, ada ka di urnong mo? Kasano ko mamakaurnungak, kat tultulungak mat dagiti kakabsat ko. Saan apagrebangan ti anak apagiskwilaan dagiti kakabsat na? Wen, ngam siyak ti akin pagayatan iti dayta. Nagkumpromiso ak kadakwada. Patsyam atulungan da kan tumat dagita kakabsat mo. Amangan no agsikog damot laang asaan da makalpas iti panagadal da? Anya ka din dayta nga ibagbagam ka dagiti kakabsat ko. Laglagi pam, akakabsat ko ida. Makaammo ka man laangan. Hello, nanang. Kumusta kayon? Ay, ayos kami laang mat, anak ko. Ay, sikangay. Kumusta ka matan? Okay lang mat nanang. Nanang. Damagak ko ma. Noon niya mat ti makunayo iti kaayan ayat ko. Anak ko, saan ka kumamasaksaktan iti bagak, Ha? Apay ka din nanang. Kaslan natangyeg ti kaayan-ayat mo. Di pa'y makisao ka dagiti kakabsat mo. Kan awan pa'y kunana at tumulong mat nga aginaw. Kaslan na babaunan na. Kasta ka di, nanang. Ang amangan no mababain laeng. Ay amangan no bidot mat ti panangipapan ko. Ay padasam tumanan ang ipasyar. Tapno maisanay na ti bagina. Sige nga rod nanang. Kasta ti aramidak. Nga agpayso. Manipod imay ni Elisa dito'y boarding house ko. Saan pa'y anaginaw? Kanayon asyak ti aginaw kan nagluto. Uray ti abang ni. Kan bayad ti danong kan silaw. Saan mat nga agitid iti share na? Ay, isula ang gayam ti makatipid. Iti iumay na dito'y boarding house ko. Tasyak laamin ng ti aggastos. Agawid ak manan iti balay. Sumurot ka. Tapno mamamum anaimbag dagiti kakabsat ko. Naskan ka di pa'y? Umanayin anaamamok ida. Kan oray ka. Saan mo't anaskan atunggal Sabado kat agawid ka? Sayang laang ti kwarta. Sayang ti plete. Agurnong takit di para iti masakbayan ta. Agurnong ta, iti kasta, makapagkasartan. Elisa, nagkariak iti pamilyak at tumulungak. Saan mo nga obligasyon ti pamilyam? Nasken a panunutam mati masakbayam. Basta agawidak. Kat addakan ka, no saan mo akayat ti sumurot. Apay asaan mo akadwa ti kaayan-ayat mo? Saan akayat ti sumurot, nanang? Taapay, mate. Sayang kanulaang ti pagplete. Ay sabagay. Agpay sumutkit di tinakunana. Ngamno talagang ay ayatan nak. Saan ka di arumbang nga sumurot kanyak? Kuma, anak ko. Angam saan kumot akapanunutan ti panunot ti kaayan-ayat mo. Saan tayo napagsaritaan ni Elisa, nanang? Adakan kuanan, no di na kaya ti sumurot kanyak. Saan kumat amabalin apilitan? Han, panagbabayan man iti abang, kan bills ta. Mabalin ka di dumawat matan iti share mo? Anya?
Kaayan ayat nak, ngam singiran nak. Anya ti klasim a kaayan ayat. Matulungam dagiti kakabsat mo iti panagadalda. Idinto ta siyak a kaayan ayat mo, singiran nak. Alang rod, no saan mo kayat nga agitad iti share mo. Okay lang. Kaya't kung agtungtong ta iti nasaya at Joel. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon. Anya ti kayat mo pagtungtungan ta? Agdandanatan, iso nga arig na agasawatan, kasarlaangan ti kurang. Kat kidawak ko ma, asyak ti pangyawatam iti amin asweldom, tasyak ti mangibang ko, iti kasta, daras a makaurnong ta iti pagkasarta, kan para iti masakbayan ta. Elisa, maawatan nakmat ko ma. Kasapulan dakdag iti kakabsat ko. No ay ayatan nak, tungpalam ti pagayatak, gaputa pagsayaatan ta ti pampanunutak. Makaamumaten adag iti kakabsat mo amang paadal iti bagbagida? Saan kumamat akas ti panagsasaom, Elisa? No ay ayatan nak, maawatan nak kuma. Oh, apay akas lang na unag ti pampanunutan pare. Problemak ni Elisa, pare. Di nak maawatan. Apay met? Kaya't nang isardeng kun atulungan dagiti kakabsat ko. Kat agurnong kami matan iti para kada kami. Anya? No kasta, makasarili nga rod ti kaayan-ayat mo, pare. Maproblema anak nga rod, pare. Kaya't nang iawat ko kankwana ti amin asweldok. Taiso kano ti mangibang ko. Panagkunak met, pare, no talaga nga ay ayatan na ka, ayatan na met dagiti napatagkan ka. Saan mo't amabalin at ibagbagi yulatan ti pampanunutan nyo? E dinto tadda kakabsat mo nga kasapulan iti tulong mo. Angam, adakan ka ti desisyon, pare. No kayat mo asurutan ti kaayan-ayat mo. Pare, saan akabaalan ti konsensyak? Napatagkanyak dagiti kakabsat ko. Kanti inak. No kasta nga rod, saan mo asurutan ti kayat ti kaayan-ayat mo? Sa dino ti papanam. Sabado ita, agawid ki lugar mi. No kasta? Saan a pamilya ti pangibilbilangam kanya? Elisa, panakaawat mo ti kasapulak. Kat mo talaga napatagakan ka. Sumurot ka kanyak. Ipatag mo mat kumadagiti napatag kanyak. Saan, Joel? No talaga nga ay ayatan nak. Siya kung ti ibilang mo a pamilya. Adaan kan iti husto nga edad. Rombang laang amang bukal kamutan iti bukod mo a pamilya. Asaan kat nga agbalin ka nga ama kadagiti kakabsat mo? Sorry, Elisa. Ngam saan akabaalan ti konsensyak abaybayan dagiti kakabsat ko. Manong, apay ka di asaan mo matan akadwa ni Manang Elisa nga agaw-awid? Saan ko amabalin apilitan? No saan na kayat ti sumurot? Saan na kami ka di akayat ni Manang Elisa? Saan mo na panunutan ni Elisa? Ti kayat ko, ipastag mo ti panagadal mo. Adda aklaang ditoy, asisasaga na amang tulong kada kayo. Thank you, Manong. Ay na, nagswerte kami ang naaddan iti kabsat akasken ka. Gaputan na patag kayo kanyak. Kayat ko ang makita na pintas to ti agbalin, akasasaad yu iti biyag. Ne, agim impake ka? Wan, pumanaw akon. Gaputamok nga awan na saya at apagbanagakan ka. Napatpatag dagiti kakabsat mo, ngam iti siyak a kaayan-ayat mo. Kat, tangay saan mo may paay ti kayat ko. Awan mo't lang serbi ti panagdandan nata. Pangasim, Elisa. Pagtungtungan ta na saya at daytoy. May salangan at tawan, agradwaran ni Kylie. Kat nulakid di makasapol adagos iti trabaho na. Isunto timang pa-eskwela ka ni Kate. Kat no saan? Di si kamat lang timang paadal. Mauti asaludsud ko kan ka, Joel. Siyak, wano dagiti kakabsat mo. Pasensya kan, Elisa. Ay ayatan ka. Ngamjak mabalin abaybayan dagiti kakabsat ko.
Kablawan ka, Kylie. Kamaudyanan na. Nakagraduar kan. Agyaman ak manong. No saan agapukan ka? Saan ka makagraduar? No amumla ko mati marikriknak, Kylie. Ay na. Nakaragrag sa ka. Gaputan na tulungan ka. At dan armas mo ang makigasang gasat para itinapintas ang masakbayam. Ikarik manong. Jak tumalipatan dagiti tulong mo kanyak. Dumteng to ti panawan ang makapagsubadak tumatkan ka manong. Umanayan aragsak ko. No makitak anapintas ti pagbanagan yo, ading ko. Saan kumatkit di ang mapabasol ni Elisa no pinanawan nak Mr. Lonely? Ngam talaga adyak kabaalan abaybayan dagiti kakabsat ko. Ket ita, nagpaiduma ti ragsak ko, ta nakagraduaren ni Kylie. To'y pagayam mo, Joel. Agyaman nak pagayam Joel, iti dito apakasarita ket ti makunak, nasaya at ka nga anak. Nasaya at kaakabsat, Joel. Ket sapay lakuma, ta makasarak kanto iti babae, akabaalan na nga awaten ti sitwasyon mo. Tano talaga nga ay ayaten na ka ti babae, ayaten na met, dagiti napatagkan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged di tinaga na Joel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.